Đài Sa Đào, Thanh Giải. Leh kâo salam, leh kâo pô săp salam nao tăn ung mô̆, amĭ wa, adei sa ai. Bi ruă, ruă, ruă. Pô, snei, snei, tơlă leh kâo đôm, leh kâo mjai. Kơ tha tăt, săt tăt, gă săt tăt, nư Čăm Pa drei. Hlâo bi, snei, dôk tơ Đài Sa Đào, Thanh Giải, leh kâo đôm pô nội Čăm, mluk, mluk kun. Pô nội Čăm mluk ku, mluk kun. Pioh kơ amĭ wa drei, ung mô̆ drei, nư čô. Pŭt čeh Čăm Pa drei tŏ ti Campuchia, tŏ ti Malaysia, tŏ ti Thái Lan, thâo păng, Yuăn bi kŏ. Anăn yơh snei, tơlă lơ̆ng leh kâo mjai pô nội Čăm, mluk pô nội kun, pô nội Khmer. Hŏ plei mluk Yuăn ôh. Hŏ plei đôm mluk Yuăn ôh. Bơ săn drei đôm mluk Yuăn, nư Čăm tŏ mkăn Campuchia, tŏ Malaysia, thâo păng ôh. Anăn yơh, kơ tha mjai ni, kơ tha gru, Đài Sa, Thanh Đài, Thanh Giải, khĭn đôm ni, kơ tha tơm nă tơm nong, čimui Akasa. Akasa ni tui pô nội kun Ata Añan, Ata Siñan. Čĭt sah Čăm Pa. Pô nội Yuăn, pô nội Việt Nam, căn cước sắc tộc Čăm Pa. Pô nội Čăm drei tŏ mkăn ku Ata Siñan, čĭt sah Čăm Pa. Tuôm hruê hlâo ni, dôk tơ Đài Sa, luk gru. Đài Sa hŏ tuôn mơ̆. Lô pôrmin. Pôrmin, pôrmin anăn thông tin. Tơ ai nư čô pŭt čeh Čăm Pa drei tŏ ti Malaysia, tŏ ti Campuchia, hŏ yua pôrmin hŏ mjai pô nội mai tăn gru dôk tơ Đài Sa. Khĭn su, ăm pi Ata Siñan čĭt sah Čăm Pa drei. Tức là căn cước dân tộc Čăm Pa pô nội Yuăn. Snei dôk tơ Đài Sa khĭn lăng yah. Khĭn lăng yah. Mjai kŏ. Ăm pi Ata Siñan čĭt sah Čăm Pa drei. Pô. Hlâo ti pih, gru, luk gru, Đài Sa Đào. Khĭn mjai yua ni. Tlam tuôn ya ni, adei hŭ, kbiă pơdơ̆ng. Hsa Angka. Angka anăn ta msmuh Khmer រដ្ឋាភិបាលនិទ្ទេស Čămpa. Lŏ tơm yai tui, kơ nô English, អន្តរជាតិ, bangsa អន្តរជាតិ, Government in Exile of Kingdom of Champa. Ƀơ săn čai mjai tui pơ Hà Nội, Việt Nam, chính phủ lưu vong Vương quốc Champa. Anăn yơh čai hu tha sa, čai hu kơt biă. Čĭt sah čai tŏ tơlăm tŭn ya ni, hu kơt biă hsa Angka, រដ្ឋាភិបាល. រដ្ឋាភិបាល ni tam pơ Hà Nội Khmer. Ƀơ săn tam pơ Hà Nội Khmer, រដ្ឋាភិបាលនិទ្ទេស ព្រះរាជាណាចក្រចម្ប៉ា. Tơlăm ka ngi រដ្ឋាភិបាល ni drei ngă kĕ mnơ̆ng, drei đah srai gơ̆ng gao kĕ, drei đah srai បញ្ហា kĕ. Tơlăm សង្គម, tơlăm xã គំ nư čô pŭt čeh Čămpa drei dŏ ti Campuchia, atâo dŏ ti Malaysia, atâo dŏ ti tŭn ya. Drei đah srai kĕ mnơ̆ng. Gơ̆ ni luk ru đai sa khĭn lăng yah. Kami wa drei tăng oh khĭn ni, Yuăn đăng. Thâo păng kâo pih. Ti mui, រដ្ឋាភិបាលនិទ្ទេស Čămpa ni, hsa rot, hsa Angka, hsa rot. Drei kơt biă tơlăm tŭn ya ni, dŏ tơlăm kroi tơnưh ya tơk đei Čămpa drei. Kyua lĕ kơnưh ya tơk đei nư Čămpa drei lĕ hiu. Yua khăng čŭn čĭt Việt Nam tŭn mơ̆. Drei lĕ hiu hlu. Drei lĕ hiu tơk đei tơnưh ya Čămpa drei. Drei lĕ hiu bĕp bŏp. Nô kơ yua bai រដ្ឋាភិបាល Čămpa bi ƀun. Tăn pên ni ni, drei hu tơnưh ya ôh. Drei hu hlu ôh. Drei hu tơk đei ôh. Mĭn tê drei tơ mnuih nư Čămpa drei. Pŭt čeh drei. Tơ tiu, tơ thơ đông, krŏ tŭn ya. Tam tăt antara bangsa čĭt, tam tăt អន្តរជាតិ. Drei nư čô Čămpa drei tơ ti tŭn ya ni, drei hu săt, hu tăt. Kơt biă hsa Angka, smuh ñu, lĕ រដ្ឋាភិបាលនិទ្ទេស ព្រះរាជាណាចក្រចម្ប៉ា. Pơ nư Yuăn lĕ chính phủ lưu vong Vương quốc Champa. Drei ngă tui tăt, drei kơt hsa Angka, hsa រដ្ឋាភិបាល. Drei tam tăt antara bangsa, អន្តរជាតិ. Kơt tŏ tơlăm Europa, dôk hlăm Suez trước đây. Ta mdăt bruă dih Suez, ta mdăt ang ka sahă bruă chỉ trích, ang ka UN. Mĭn tê, រដ្ឋាភិបាល ni dih. Čăm pă ni, drei hŭ săp, hŭ amnat, dah srai gơ̆ng gao, dlăm sŏng kŭm, dlăm aksa sah, sah kŭm, Čăm pă drei. Dôk ti Cambodia, dôk ti Malaysia, dôk ti Lào, dôk ti Việt Nam, dôk ti Amêrik, dôk ti Europa, dôk ti Australia. Anăn yơh tui tăt antara bangsa antara čĭt, drei hŭ săp ngă ata siñăn sah čĭt Čăm pă drei. Bộ nội Việt Nam lač căn cước sắc tộc Čăm pă. Bộ nội Kŭn lač ata siñăn sah čĭt Čăm pă. Dlăm thŭn ya ni, drei hŭ dua, drei hŭ dua រដ្ឋាភិបាល. Ha sa រដ្ឋាភិបាល តំណាង kơ ប្រទេស ñu. ឧទាហរណ៍ Campuchia, តំណាង ប្រទេស Campuchia. Thái, តំណាង ប្រទេស Thái. Lào, Suez, Amêrik, តំណាង ប្រទេស ñu.ទឹកដី ñu. Ha sa រដ្ឋ ta mdăt kơ mnĭt tăt antara čĭt. Blei tăt kơ drei kơt biă ha sa រដ្ឋាភិបាល ni dih. រដ្ឋាភិបាល ni dih ni, drei dah srai, drei kơt biă ta mdăt. Drei hŭ săp, hŭ tăt dah srai dlăm sŏng kŭm, dlăm sahă kŭm, ni Čăm pă drei dôk ti ពិភពលោក ni. Drei hŭ pă bnih. Drei hŭ sa dua klâo pă bnih. Drei dah srai. Drei hŭ tơ su tơ wa, drei hŭ tiêm ti, mơ̆ tơnưh ya Čăm pă bi mŭn ôh. Drei hŭ ngă sŏng krĭm, năm sao năm suh, nao tă jơmui čŭn čĭt Yuăn ôh. Drei hŭ nao kơt tơnưh ya Čăm pă đơm ôh, hŭ ôh. Mĭn tê drei rip čăm. Drei rip čăm dlăm sŏng kŭm ni Čăm pă drei dôk ពិភពលោក ni, ngă đĭng păn drei hŭ săp kơ bi mnuih. Drei hŭ tăt čŭn čĭt phĭt tĭt. Drei dlăm sŏng kŭm gang, dlăm ប្រទេស Campuchia ឧទាហរណ៍, dlăm ប្រទេស Malaysia ឧទាហរណ៍. Drei hŭ tăt hŭ săp čŭn čĭt phĭt tĭt, čŭn čĭt đơm. Anăn yơh រដ្ឋាភិបាល ni dih. ព្រះរាជាណាចក្រ Čăm pă ni, drei dah srai kơ bi, kơ bi săp mnuih Čăm pă drei. Tam kơ mnĭt tăt antara bangsa antara čĭt. Dlăm anăn ang ka UN, ang ka sahă bruă čĭt čĭt, hŭ blei kơ drei ha sa ka ngê, drei bruă čĭn. Drei čĭn biă ha sa aksa, aksa anăn, aksa kơ nưng, aksa anăn លិខិតលង់ដេង. លិខិតលង់ដេង Čăm pă. Atâo ata siñăn sah čĭt Čăm pă drei. Pnŭ Yuăn lač hộ chiếu, Čăm Pa. Pnŭ English lač passport, Čăm Pa. Pnŭ Čăm Campuchia lač lĕ khăt lŏng đeng, Čăm Pa, atâo ata siñăn sah čĭt Čăm Pa drei. Angka UN, angka sahă prăčĭt hŭ blei kơ drei săt. Hŭ blei kơ rŏt hĕ ban đi tih Čăm Pa drei ni. Tơbiă kơ sa ni. Tam tăt, tam tăt antara bangsa ŭntra čĭt. Anăn yơh nư Čăm Pa drei, drei ni dŏ krŭ tŭn ya. Drei hŭ lu kâo. Nư čô pŭt jeh Čăm Pa drei hŭ thăp luh liêng. Thăp luh liêng beh. Hŭ tơkĭ ôh. Tơlăm nư čô pŭt jeh Čăm Pa drei ni. Hŭ sah Čăm. Hŭ sah Êđê. Hŭ sah čĭt Jarai. Hŭ sah čĭt Bana. Hŭ sah čĭt Kơho. Hŭ sah čĭt Mnông. Hŭ sah čĭt Raglai. Drei hŭ 30 sah čĭt. Tơlăm nư čô pŭt jeh Čăm Pa drei. Drei ni dŏ ti Việt Nam beh mơliên mnuih. Čĭn čĭt đôm Čăm Pa drei. Dŏ ti kroi Việt Nam, Lào, Campuchia, Malaysia, Thái Lan. Drei hŭ dŏ Sahă Rat Amêrik, Sahă Rat Êrôpah, drei hŭ beh mơliên arăng, nư Čăm Pa drei mơliên. Tăng oh kơ ni anăn, drei hŭ thăp luh liêng. Nư čô pŭt jeh sah čĭt Čăm Pa drei, tơlăm anăn hŭ krŭ sah, sah Čăm, sah Êđê, sah Raglai, sah Bana, sah Čru, sah Sting. Anăn yơh rŏt hĕ ban đi tih prăčinah Čăm Pa ni tơbiă tŭn ya ni đăm ƀai drei črôm. Drei samaki. Drei knŭm gŏ wơ̆, drei tui gŏ mei wơ̆. Đăm ƀai drei rôm kniê gŏ. Păn tơngĭn gŏ, đăm ƀai kĕ, đăm ƀai drei hŭ nao msao, nao msuh, hŭ nao tuh, hŭ nao tă, Yuăn ôh. Drei samaki gŏ đăm ƀai drei aphi wăt. Drei aphi wăt. Wăt thua. Êlimu, êlimu. Rơboh Čăm Pa drei. Drei hŭ krŭ knih, tơlăm êlimu nư Čăm Pa drei hŭ krŭ knih. Aksar sah anei. Bahasa anei. Drei hŭ silipa anei. Drei hŭ tơnă tơnŏng krŭ snih. Tơlăm wăt thua Čăm Pa drei, êlimu Čăm Pa drei. Drei mñai gơ̆ng kơ nih, drei mñai pô Hà Nội, bahasa Čăm. Tơlăm anăn wơ̆, drei hŭ aksar sah. Drei hŭ aksar sah, mâo kei mâo kŏ drei čĕ mei wơ̆ aksar sah anăn. Akhan. Čăm čơ lač akhan. Tiếng Việt Nam gọi là chữ, chữ viết. Pô Nội Čăm lač akhan. Pô Nội Khmer lač aksar, aksar sah. Tơlăm tŭn ya ni tơkĭ hŭ čĭt sah hŭ aksar sah. Mĭn tê čĭn čĭt Čăm hŭ aksar sah. Sah čĭt Êđê, sah čĭt Jarai. Čiăng hŭ aksar sah rơboh kê. Anăn yơh drei khĭ wơ̆, limĭ wơ̆. Drei kpĭ wơ̆. Bahasa drei. Bangsa drei. Silipa drei. Kpĭ wơ̆. Săt mnuih. čĭt sah drei dlăm sŏng kum proteh msĕ msĕ. ឧទាហរណ៍ dŏ ti Malaysia, dŏ Thái Lan, dŏ Việt Nam, dŏ Lào, dŏ สหรัฐอเมริก, dŏ สหรัฐเอโรปา. រដ្ឋាភិបាល និទ្ទេស ព្រះជាអ្នក ចំប៉ា anei, bằng tiếng Việt là chính phủ lưu vong vương quốc Champa. Drei tơbiă ƀô̆ dlăm dunia anei, drei ngă tui tăt. Drei đah srai tui tăt. Drei hŭ pă ka ngê dlăm anăn. Sa, dua, klâo, pă ka ngê. Ka ngê ti mui. Ti sa anăn, drei črô mư dlăm bếp bóp, dlăm son ni sĭt. អង្គការសហប្រជាជាតិ, អង្គការ UN. Drei črô mư dlăm ប្រជុំអង្គ, ប្រជុំព្រះអង្គ, សន្និបាត, សន្និសីទ, ទូត, ដើម្បី drei តំណាង, តំណាង kơ សាសជាតិ drei, តំណាង kơ សំឡេង ចំប៉ា drei. Drei hŭ tŭng čĭt ha sa. Drei hŭ kai aơ ha sa. Drei hŭ ƀơ̆ng tŭk ha sa dŏ dlăm អង្គការសហប្រជាជាតិ. Drei hŭ តំណាង ទូត dŏ dlăm អង្គការសហប្រជាជាតិ, អង្គការ UN. រៀងរៀងឆ្នាំ តំណាង nước ចំប៉ា drei, គ្រូលោកគ្រូ đại sa đào, thành đại, ជ្រូម dlăm សង្គម សហគមន៍ អង្គការសហប្រជាជាតិ, អង្គការ UN ហ្នឹង ដើម្បីគេ, ដើម្បី drei ប្រើសំឡេង drei tui សំឡេង drei, drei tui បញ្ហា drei mjai tơgŭ dlăm សន្និបាត, សន្និសីទ, ប្រជុំ អង្គការសហប្រជាជាតិ. ដើម្បីគេ, ដើម្បី pioh kơ dunia anei, krŏ dunia păng đang lư, nước ចំប៉ា drei dŏ dlăm Việt Nam, nước ចំប៉ា drei dŏ dlăm Campuchia, nước ចំប៉ា drei dŏ dlăm dunia anei drei hŭ បញ្ហា គេ mnơ̆ng. បញ្ហា សេដ្ឋកិច្ច ក្រីក្រ anei, បញ្ហា អប់រំ anei, បញ្ហា វប្បធម៌ anei, បញ្ហា drei hŭ បញ្ហា krŏ anih. Lŏ antara បង្សាសង្គម hŭ đang lư ôh, hŭ ƀuh ôh. Anăn yơh តំណាង អង្គការ រដ្ឋាភិបាល និទ្ទេស anei, ចំប៉ា anei, drei hŭ atĭ សៀវភៅ. ដើម្បីគេ, ដើម្បី drei រៀបចំ ឯកសារ report, drei រៀបចំ boh ntŭk mjai. Drei hŭ mjai ôh, drei hŭ khan ôh, drei hŭ report ôh. Ti សង្គម dunia anei hŭ thâo kưn ôh. Hŭ thâo kưn lĕ, nước ចំប៉ា drei rŏh nư dlăm ប្រជុំ, dlăm សង្គម Campuchia hŭគេ បញ្ហាគេ mnơ̆ng. Ƀơ snăn drei hŭ report ôh. Drei hŭ ជ្រូម dlăm សន្និបាត, សន្និសីទ, dlăm អង្គការសហប្រជាជាតិ ôh. Dunia anei hŭ đang lư ôh. Hŭ đang lư ôh. Anăn yơh ka ngê ti mui, drei ជ្រូម dlăm bếp bóp, dlăm សហគមន៍ អង្គការសហប្រជាជាតិ, tức là Liên Hiệp Quốc, đại khái là Liên Hiệp Quốc. Ti mui. Ti pih, Ti pi ni, ti dua. Ti pi รัฐบาล đi tih. Brei hriê čiă nă Čăm Pa ni. Drei đah srai gơ̆ng gĕ mnưng. Lĕ ti pi. สำคัญ drei tơbiă aksa lĕ khăt lŏng đeng Čăm Pa. Atâo tơbiă អត្តសញ្ញាណជាតិសាសន៍ Čăm Pa drei. Kyua kơ mâo leh hăt ai. Brei drei tơbiă lĕ khăt lŏng đeng ni. Passport Čăm Pa ni. Kyua lač nư Čăm Pa drei bên mŭn anăn, bên hlâo anăn. Bên drei สงคราม msao msuh čimui khăng chương trình Việt Nam ah. Drei lĕ hĭ អត្តសញ្ញាណ. Drei lĕ hĭ អត្តសញ្ញាណ សាសន៍ drei, សាសន៍ជាតិ drei. Nư čăm tơ hlăm Campuchia. Drei lĕ hĭ អត្តសញ្ញាណ. Identity. Sắc, tức là Việt Nam gọi là căn cước sắc tộc. Drei lĕ hĭ. Hlăm สังคม Campuchia anăn, รัฐบาล chương trình Khmer, ñu khăn lač, nư Čăm Pa drei roh nư, dôk hlăm สังคม Campuchia anăn, ñu iêu čei lač, Khmer Islam. Ñu lač drei ni nư čô Khmer Islam. Khmer Islam anăn, Khmer Islam anăn. Hlăm dunia anei hŏ Khmer Islam. Hŏ ngăn ôh. Hŏ mnuih Khmer Islam ôh. Hlăm dunia anei hŏ mnuih Khmer. Hŏ agama Islam. Hŏ agama Islam, hŏ mnuih Khmer. Mnte hŏ chương trình Khmer Islam ôh, hŏ សាសន៍ Khmer Islam ôh, hŏ ôh. Mnte ប្រជាជន Khmer, រដ្ឋបាល Khmer ñu hao drei. Ñu blei ngăn či kơ nư čô Čăm Pa drei Khmer Islam. Hlăm dunia anei thâo kưn ôh. Hlăm dunia anei สังคม อันตรบังสาร anei thâo kưn chương trình Khmer Islam ôh. Hŏ ôh hlăm สังคม anei Khmer Islam. Mnte hŏ ប្រជាជន Khmer. ប្រជាជន Việt Nam. ប្រជាជន Lào. ប្រជាជន Thái. ប្រជាជន Čăm Pa. Atâo lĕ Čăm, atâo lĕ Êđê, atâo lĕ Jarai. Hŏ ôh Khmer Islam. Kyua anăn yơh drei ngă wơ̆. Angka សហប្រជាជាតិ, angka Liên Hiệp Quốc, UN anăn, blei tăt kơ រដ្ឋាភិបាល anei tih. Brei hriê čiă nă Čăm Pa ni, biă tăt, biă aksa, biă aksa. Lĕ khăt lŏng đeng, អត្តសញ្ញាណសាសន៍ជាតិ Čăm Pa. Tức là căn cước sắc tộc Čăm Pa. Biă kơ dunia anei thâo kưn, tuôn mơ̆ drei wơ̆. Drei ni ជាតិសាសន៍ nư čô bŭt čeh Čăm Pa drei. Drei ngă អត្តសញ្ញាណប័ណ្ណ anei ni, ngă căn cước sắc tộc anei ni.ដើម្បី kơ dunia thâo kưn drei wơ̆. Tơ ƀơ săn, ឧទាហរណ៍ Doctor Luk Gru drei sa mñai anei ni. Bi kơ amĭ wa drei tơ ti Malaysia, tơ ti Campuchia. Đang បញ្ហា. ឧទាហរណ៍ ជនជាតិ Čăn anăn. ជនជាតិ Čăn anăn, nư Čăn či lĕ Lò. Kôn Lò. ជនជាតិ Čăn anăn. Kôn Lò ñu tơ bi hlei. Ñu dôk hlăm Singapore lŏ. Yang yơh ngă ñu lŏ čăn. Ñu dôk Malaysia lŏ čăn. Ñu dôk hlăm Campuchia, mnuih čô lŏ, kôn lŏ čăn. Dôk Việt Nam, yang yơh lŏ čăn. Mnuih lŏ anăn nă. Dân tộc Trung Quốc, người Hoa anăn nă. Ča yơh kôn lŏ. Campuchia yơh nă kôn čăn. Kôn čăn ñu dôk bi hlei ñu čiăng čăn yơh. Ñu dôk Singapore, kôn čăn, ñu dôk Malaysia, kôn čăn, ñu dôk hlăm Taiwan, kôn čăn, ñu dôk hlăm Xã hội Amêrik, kôn čăn, ñu dôk hlăm Xã hội Europa, čiăng kôn čăn. Bi hlei čiăng lŏ pih, ñu huĭ lih ngăn nô. Mnuih lŏ dôk hlăm bi. Tơ mnuih ya lŏ, mnuih lŏ. Mnuih lŏ dôk Việt Nam, mnuih lŏ. Mnuih lŏ dôk Amêrik, mnuih lŏ. Čăm drei đuĕ kniê. Yơh leh. Mnuih čăm drei đuĕ kniê. Drei dôk Campuchia, čăm, Čăm Pa. Drei dôk Việt Nam, čăm, Čăm Pa. Drei dôk Xã hội Amêrik, čăm, Čăm Pa. Drei dôk Suez, čăm, Čăm Pa. Drei ngă tơlơi hĭ, smuh drei, ata snăn drei, căn cước sắc tộc drei. Anăn yơh kơ, anăn yơh sat mnuih. Drei lĕ hĭ lĭng ngăn, drei hĭ smuh drei, ngăn ji drei. Drei lĕ hĭ ngăn drei anăn, drei kruh snă yơh. Mnuih ñu hŭ ngăn ñu. Gĭn gĭn orang ñu hŭ smuh ñu, ñu hŭ ngăn ñu. Gĭn gĭn čĭn čĭt ñu smuh ñu, ñu ngăn ñu. Truh drei ngă lĕ hĭ, drei mơ̆ ngăn Khmer Islam. Khmer Islam anăn ƀơ săn či ƀŏ pre tui. Kôn nội Khmer, kôn ku, kôn kun mơ̆ Islam. Khmer Islam anăn čai Yuăn lai, nư ku mơ̆ Islam. Mĭn kăp pĭt, jăm nư ku mơ̆ Islam, nư čăm mơ̆ Islam. Tơm ya ni ka mơ̆ng sŏng, mơ̆ng djăp. Tơm ya ni mơ̆ng djăp. Čăm Islam. Djăp Khmer Islam. Tơ hlăm Campuchia anăn, drei mơ̆ smuh čăm Islam, ok. Truh čơ lač Khmer Islam anăn, nư Khmer črôm mơ̆ agama Islam. Lĕ hĭ, lĕ hĭ nư čăm drei. Lĕ hĭ mŭk ƀŏ mta nư čăm drei. Drei pơđĭ, drei čmưn. Anăn yơh drei ngă ata snăn anei anei.ដើម្បី pia kơរដ្ឋាភិបាល añă thâo, čŭn čĭt seng seng thâo kưn drei. Tŭn mơ̆ drei wơ̆. Drei anei čŭn čĭt Čăm Pa. Ha sa akasa, ha sa ឧទាហរណ៍, ha sa cái ឧទាហរណ៍. Nư čô čŭn čĭt Čăm Pa dôk ti Thái, dôk ប្រទេសថៃ, Thái Lan. Drei hŭ čŭn čĭt asah čăm dôk ti Bangkok. Dôk ti krŏng Bangkok anăn, hŭ tha pluh, tha pluh ƀâo, hŭ sa mơ̆n. Hŭ sa mơ̆n sah čăm drei. Bi mŭn dôk ti Bangkok. Pluh drei ngă lĕ hĭ smuh drei, ngăn ji drei. រដ្ឋាភិបាល ប្រជាជនថៃ, ñu khă lač nư čăm dôk Bangkok anăn, ñu iêu kơ thâo lač, ñu lač drei anei ƀăng krua. Ñu iêu nư čăm pa anei, ñu iêu nư čăm drei anei, sa kŭm čăm dôk tha pluh ƀâo gang, tha mơ̆ng orang mnuih Čăm Pa dôk hlăm Bangkok, ñu lač ƀăng krua. Mnuih ƀăng krua. Mĭn kăp pĭt. Mnuih ƀăng krua anăn nư Čăm Pa drei. Ƀăng krua anăn tam phŭn nội Thái. Mĭn kăp pĭt orang čăm. Tha pluh ƀâo orang 10000 orang ñu čăm dôk hlăm ti krŏng Bangkok. Blŏ ñu smuh ôh, ñu ngăn ôh, ñu ƀăng krua. Krŭm ƀăng krua. Dunia ni, sŏng kŭm antara jĭt thâo kưn ôh. Thâo kưn ñu čăm dôk Bangkok ôh, Thái Lan ôh. Kyua kê, kyua ñu hu smuh ƀăng krua. Anăn yơh drei, รัฐบาล, ni dih Čăm Pa ni, drei đah srai. Drei đah srai ต่อสู้ เต็มที่.ដើម្បី kê,ដើម្បី អាជ្ញាធរ, ដើម្បី รัฐบาล Thái bia nai wơ̆. Smuh drei, ngăn jih, jĭt sah drei. Čăm Pa. Djŏ ƀăng krua ôh. Anăn yơh Dr. Đại Sa. Đah srai gơ̆ng ată si ñăn ni. Ată si ñăn sah Čăm Paដើម្បី kê, ដើម្បី drei duah wơ̆. Drei duah wơ̆. Drei ต่อสู้ wơ̆. Drei เต็มที่ wơ̆. ដើម្បី รัฐบาล Thái Lan, รัฐบาล Campuchia, blei kơ drei smuh trăm trư. Smuh jĭt drei anăn, trăm trư. Djŏ dăp. Dŭn jĭt Čăm Pa. ប្រជាជន Čăm Pa. Nư čô pŭt jih Čăm Pa. Djŏ Khmer Islam ôh. Djŏ ƀăng krua ôh. Yua leh. อักษรศาสตร์ ni, លេខិត លង់ដេ ni, ដើម្បី kê, ដើម្បី blei kơ dunia. ព័ត៌មាន, đăm ni hu lĕ ព័ត៌មាន. Mñai gơ̆ng อักษรศาสตร์, សុំទោស, mñai gơ̆ng ată si ñăn. Pioh kơ sŏng kŭm ASEAN, sŏng kŭm អន្តរជាតិ, thâo kưn drei nư čô Čăm Pa drei. Dŏ tŭ. Tlam Malaysia, tlam sŏng kŭm Campuchia, tlam sŏng kŭm Thái, tlam sŏng kŭm Việt Nam. Anăn yơh ការងារ ha sa สำคัญ. Tlam អង្គការ រដ្ឋាភិបាល ព្រះរាជាណាចក្រ Čăm Pa ni, tam tăt អង្គការសហប្រជាជាតិ Liên Hiệp Quốc, blei kơ drei ngă tăt săt ni, ដើម្បី drei ngă mdơh wơ̆, ngă tŭ wơ̆, tŭ mnuih Čăm Pa drei wơ̆. Drei hĭ lĕ smuh, drei hĭ ngăn jih anăn, drei lĕ hĭ mnuih yơh. Anăn yơh ការងារ ti pi anăn, drei ngă gơ̆ng ni, gơ̆ng tơbiă. Tui tăt លេខិតលង់ដេ passport Čăm Pa, leh identity Čăm Pa, card. លេខទី 3. លេខទី 3 ni, klâo, កថាទី klâo, drei ngă kê. Ha sa រដ្ឋាភិបាល ni dih. អង្គការអន្តរ បឹងសា blei drei ngă, hu klâo pă mlih ការងារ. Tha dua klâo pă mlih ការងារ drei. Anăn, anăn. ការងារ ti klâo, drei ต่อสู้. Drei ต่อสู้ kê, tlam ต่อสู้ anăn ñu hu dua. ต่อสู้ bi khĭ săt mnuih Čăm Pa drei. Mnuih drei, ti sa. Ti dua, drei ต่อสู้ khĭ awăn drei. Drei hu krŏ anih, drei hu ศิลปะ anei. Drei hu វប្បធម៌ anei. Drei hu êlmu anei. Drei hu agama drei anei. Drei hu hu lu gơ̆ng, hu តម្លៃ. ឧទាហរណ៍, Drei hur lu awan, drei hur lu gơ̆ng. Drei hur lu anih, bloh pơ anei dŏ mpĭ, bloh dih Prăng. Tức là Pháp á. Cộng hòa Pháp, Prăng á. Si phao drei, rwăt sah drei, ăk soh sah drei, si lĕ pă drei. Lu anih, hur tăm lei, mưh tăm ră, tao bra drei. Dŏ mpĭ, bloh dih Prăng. Kôn Prăng ngăn ñu mơ̆, čĕ tlam tlam museum ñu, museum anăn drei yơh mčă mđông. Ñu čĕ mđông wăp thua ñu. Lu si phao tăm lei, lu ăk soh sah, lu rwăt sah, lu si lĕ pă, lu gơ̆ng. Bloh kôn Prăng ñu ba nao, ñu mơ̆ ñu ba nao. Drei tao su,ដើម្បី រដ្ឋាភិបាល anei dih anei, Čăm Pa anei. Tao suដើម្បី kôn Čăm anăn, kôn Prăng anăn bhiăn kơ drei wơ̆. Hur plei hiu, hur plei li, tăi lei hiu ôh. Anăn čim djai gơ̆ gao. Drei mñan kơ mnuih anei. Drei tao su ka bi mnuih, tui tăt ka bi sat mnuih tuôn ya. Tlam angka 170, angka UN anăn, ñu hur tăt, ñu hur sat. Mjai gŭm ăm bi sat mnuih. Tlam anăn sat mnuih anăn ñu hur lu tăt, ñu hur lu gơ̆ng gao bloh drei tao wa, drei tao su, drei tim ti. Ui ti hŏ, sat mnuih Kmei anei, sat mnuih Likei anei, sat mnuih Orang Taha anei, sat mnuih Čŭn Čĭt Phĭt Tĭt anei, sat mnuih Čŭn Čĭt Đơm anei, sat mnuih Čŭn Čĭt Phĭt Klôn anei, sat mnuih Čŭn Čĭt Atŏ Awan anei. Drei tao su tao wa tui tăt ka bi sat mnuih. Ui ti hŏ sat mnuih Čŭn Čĭt Đơm. Sat mnuih Čŭn Čĭt Phĭt Tĭt dŏ tlam sat mnuih Rôm, mjai Rôm. Drei dŏ ti proteh Campuchia, drei ur sat mnuih Čŭn Čĭt Phĭt Tĭt. English lĕ minority. Drei tao su, drei tao waដើម្បី kĕ,ដើម្បី រដ្ឋាភិបាល អាជ្ញាធរ Campuchia plei kơ drei bai ăk soh sah Čăm Pa. Plei kơ anei, drei mjai pơnŭ ภาษา Čăm. Plei kơ drei hur sat tam tui agama drei, agama Islam. Tlam Việt Nam, đôi khi anei, tlam Việt Nam drei hur sat ka bi mnuih Čăm Pa drei. Čĭt sah Čăm Pa drei, êlimu Čăm Pa drei, păng sa Čăm Pa drei, si lĕ pă Čăm Pa drei. Drei ka bi, drei tăm nă tăm nong, ជាមួយ រដ្ឋាភិបាល Việt Nam. ដើម្បី kĕ, ដើម្បី tim ti នគរបាល. Nô Yuăn Kô Bai ដើម្បី hur sat Čŭn Čĭt Phĭt Tĭt, Čŭn Čĭt Đơm tlam păng sa, tlam proteh Việt Nam. Ti gơ̆ng tao su tao wa anei, drei ngă yang măt. Drei năm sao, drei năm suh, drei năm tuh, đa ôh. Drei năm sao, năm thuh, năm suh, năm tuh, năm tă, Yuăn ôh, năm ôh. Drei ngă gơ̆ng gao, tŏng poh ôh. Drei năm hang Yuăn ôh. Drei năm hang Yuăn ôh. Mĭn ti drei tăm nă tăm nong ជាមួយ រដ្ឋាភិបាល ñu, tăm nang tê phu ñu tlam angka UN, angka 170 ដើម្បី drei tim ti ka រដ្ឋាភិបាល Việt Nam biă tăt ដើម្បី ka bi Čŭn Čĭt Phĭt Tĭt, ka bi Čŭn Čĭt Đơm, Čăm Pa drei. Dŏ tlam sŏng kŭm Việt Nam. Ti lăn tăm ƀă drei ñu lu čŭn čĭt phĕt tĭt, ñu lu čŭn čĭt đơm. Êđê anei, Jarai anei, Stiêng anei, Bana anei, Mnông anei, Raglai anei, Čăm anei. Drei tiêm tiê kơ, drei tiêm tiê tui tăt antara păng sa, antara čĭt. Drei tiêm tiê tui tătរដ្ឋបាល Việt Nam,ដើម្បី blei kơ añă thâo, blei kơ kôn nôkôban, kôn police, hŏng ngă ƀăp, nui čăm drei ôh. Nui čăm pa drei ôh. Hŏng blei kơ nui čăm pa drei kruh snă ti lăm sŏng kŭm Việt Nam ôh. Hŏng blei kơ nui čăm pa drei kruh snă ti lăm sŏng kŭm Campuchia ôh. Hŏng blei kơ nui čăm drei, nui čăm pa drei kruh snă ti lăm sŏng kŭm Malaysia ôh. Drei ka pê săn mnuih. Ƀơ săn añă thâo, ƀơ săn nôkôban, ƀơ sănរដ្ឋាភិបាល, ƀơ săn čŭn čĭt sem seng ngă ƀăp, ngă nui čăm drei kruh snă. Ti lăm sŏng kŭm ñu, drei ŭ săp, ba tơkŭ sŏm leng nui čăm pa drei. Pioh đah srai ti lăm khang tŭt khang tăt ti lăm angka xã pro ti čĭt angka UN. Drei hŏng nao tông nao mha, nao thuh, nao suh hŏng Yuăn ôh. Mĭn tê drei tŏ su,ដើម្បី drei ba săm leng kŭ. Kyua leh ti lămរដ្ឋាភិបាល Campuchia anăn hŏng tơm nang ti lăm angka UN. រដ្ឋាភិបាល Việt Nam hŏng tơm nang ti lăm angka UN, angka xã pro ti čĭt. រដ្ឋាភិបាល Malaysia hŏng tơm nang atĕ phu ñu ti lăm ka ƀĕp ƀăp angka UN. Antara păng sa. Drei mñai gao tui tăt, drei đah srai tui tŭt. Drei hŏng msao, drei hŏng nao thuh, drei hŏng nao suh, drei hŏng nao mha, drei hŏng nao tă Yuăn ôh. Drei mñai mơ̆ng jăk. Drei brơ boh nội drei. Drei brơ gơ̆ng jăk. Gơ̆ng krah ti lăm kŏ nui čăm pa drei. ដើម្បី drei đah srai gơ̆ng ka pê săt mnuih čăm pa drei. Drei hŏng nao mơ̆ phao, mơ̆ bom, mei tông, mei poh, mei suh, mei tă Yuăn ôh. Mĭn tê drei mñai gơ̆ng tŭt. Gơ̆ng tŭt anăn diplomacy, tức là ngoại giao dân sự. Drei mñai gơ̆ng tăt. Drei tiêm tiê tui tăt, tui săp ka pê săt mnuih tŭn ya. Lăm săt mnuih tŭn ya anăn hŏng săt čŭn čĭt phĕt tĭt. Lăm săt mnuih tŭn ya anăn hŏng săt čŭn čĭt đơm. Lăm săt mnuih tŭn ya anăn hŏng čŭn čĭt atŏ ƀơ wai. Čŭn čĭt phih klôn. Lăm săt mnuih ka pê tŭn ya anăn hŏng săt li kei, li mei, taha, nư neh. Drei tiêm tiê, drei đah srai, drei tŏ su tŏ wa, tam tui tăt angka antara čĭt, angka UN. Anăn ka រដ្ឋាភិបាល ñu, ñu grup drei. Añă thâo Campuchia, añă thâo Việt Nam ñu grup drei. Grup anăn tôn trọng. Việt Nam lĕ tôn trọng. Ñu đa drei. Ƀơ săn drei hŏng mkei ôh, drei hŏng រដ្ឋាភិបាល, drei hŏng ôh ha sa, រដ្ឋាភិបាល ni tih, preh rijina čăm pa ôh, drei hŏng săm leng ôh, drei hŏng tơm nang ôh, drei hŏng săt mjai ôh, drei hŏng săt ka pê ôh, drei hŏng săt tŏ su ôh, drei hŏng săt tŏ wa ôh. Añă thâo răng, ñu mơ̆ng drei lăp. Ñu mngi drei. Kôn Yuăn Việt Nam, kôn Khmer, kôn Thái, kôn Malê, ñu mngi čăm pa drei. Kyua kơ, kyua drei hŏng săt ôh, drei hŏng săt tơm nang ôh, drei hŏng săt săm leng ôh, drei hŏng រដ្ឋាភិបាល ni tih ôh. Drei hŏng mñai gơ̆ng jăk ôh. Drei hŏng mñai gơ̆ng krah ôh. Thị trấn Čĭt Gang. Arăng ƀuăn gang mngiê drei, mơ̆ng drei lă. Ok, anăn kơ ngê ti klâo. Kơ ngê ti ƀông, tức là ti pă. Arăng ƀuăn anei dih. Brei ri čina Čăm Pa anei anei. Tức là chính phủ lưu vong vương quốc Čăm Pa anei anei. Ngă kơ mnuih. Lĕ ti pă. Lĕ ti pă. Drei ngă kơ. Lĕ ti pă anei. Tơlăm brŭ hĭt kơ ngê drei anăn. Drei Samaki. Drei Samaki. Drei ruah duah bŭt jeh drei. Tơlăm bŭt jeh Čăm Pa drei anei hŭ tơki ôh. Hŭ tơki kơ ôh. Drei hŭ lu sah, sah Čăm, sah Êđê, sah Jarai, sah Stiêng, sah Ba Na, sah Mnông, sah Raglai, sah Čăm. Drei lu sah. Drei tha sa păng sa Čăm Pa mĭn čê drei hŭ tơ lu sah. Rôm kơ anei kâo. Čô rôm kâo. Samaki sŏng kâo. Đăm ƀai kơ, đăm ƀai drei msai. Msai pôr mĭn. Msai păn ha. Msai Drei hŭ kâo lu. Drei hŭ tơki ôh. Nư čô bŭt jeh Čăm Pa drei anei anei. Tŏ tiŭ. Tŏ ruh nư tơlăm sŏng kŭm Campuchia, Malaysia, Thailand, Việt Nam, xã rất Amêrik, xã rất Europa anei. Drei hŭ tha pluh ling peh. 10 triệu người, tha pluh ling peh. Drei hŭ ki ôh. Kyua anăn yơh drei ti pih, drei lĭ hĭ kâo, drei lĭ hĭ. Tŭm tuh thŭn anei mai, tŭm pâo thŭn anei mai, nư Čăm Pa drei lĭ hĭ kâo. Nư Čăm hĭ, nư Êđê, nư Êđê lĭ hĭ, nư Mnông, nư Mnông lĭ hĭ, nư Jarai, nư Jarai lĭ hĭ, nư Čru, nư Čru lĭ hĭ, nư Kơho, nư Kơho lĭ hĭ, nư Čăm Pa, nư Čăm. Drei thâo bŭt thâo jeh, tha sa păng sa, Čăm Pa, mĭn tê drei ngă lah kâo. Drei lĭ hĭ kâo. Drei hŭ thâo păng kâo ôh. Drei hŭ jŭn tai kâo ôh. Drei hŭ črô mông kâo ôh. Drei hŭ sa kŭm kâo ôh. Drei hŭ samaki kâo ôh. Drei hŭ kmlăng ôh. Ih, kôn Yuăn. Kôn Yuăn mơ̆ng mngiê drei, mơ̆ng drei lap lap. Kôn Khmer mơ̆ng drei lap lap. Kôn Thái, kôn Lào mơ̆ng nư Čăm drei lap lap. Mngiê drei. Kyua kơ, kyua drei hŭ thâo tăm nă, tăm nong, samaki, črô mông kâo, năm wơ̆, nĭt kâo wơ̆, mơah kâo wơ̆, thâo kưn kâo wơ̆, ha sa bŭt jeh đơm Čăm Pa drei. Ƀơ săn drei tăm nă tăm nong. Nao mai. Sa hă kê kniê. Drei hŭ kmlăng. Drei hŭ kmlăng anăn đăm ƀai kơ. Đăm ƀai drei lŏ tŏng năm suh, năm tuh, năm ha Yuăn nă, djŏ ôh. Hŭ ôh. Drei samaki kâo đăm ƀai kơ. Đăm ƀai drei ngă kơ nư păng sa Čăm Pa drei anei anei. Khăng. Hŭ amnat. Hŭ kĭ ti yuh. Hŭ kmlăng. Hŭ aphiwot. Ƀơ săn drei hŭ mĭn ôh, drei hŭ rôm mniê kâo ôh, drei hŭ samaki kâo ôh. Tŭn jĭt seng seng, ŭ ti hŏ lĕ kôn Lo, kôn Yuăn, kôn Thái, kôn Malê, ñu mhă drei. Ñu kui tong, kui poh drei, ñu mngiê drei. Ñu mơ̆ng drei kĭ mta, ñu mơ̆ng drei lap. Ñu mơ̆ng nư čô drei lap kĭ mta. Yua anăn drei sa mơ̆ng ki kơ wơ̆. Drei păn tơngĭn kơ wơ̆ kăt čăp. Drei rôm kơ kơ wơ̆. Đăm ƀai drei hŭ kŏ, hŭ kŏ lu. Tui jơlan păរដ្ឋាភិបាល anei dih brei či nă Čăm Pa anei, tức là chính phủ lưu vong vương quốc Čăm Pa. Đăm ƀai gĕ, đăm ƀai drei hŭ ngă kơ Yuăn, Yuăn ñu hơi drei ôh. Kŏn Yuăn anăn, ñu hơi ôh. Ñu hơi nư čô Čăm Pa ôh. Ñu hơiរដ្ឋាភិបាល brei či nă Čăm Pa ñu hơi ôh. Kŏn Yuăn mĭn tê ñu grup drei. Kŏn Yuăn ñu grup drei, ñu đa drei. Kơ yua kơ ñu đa drei, yua drei hŭ kŏ lu. Drei hŭ čŭn čĭt Čăm anei, drei hŭ čŭn čĭt Êđê anei, drei hŭ čŭn čĭt Jarai anei, drei hŭ čŭn čĭt Mnông anei, Kơho anei, Čuru anei. Ñu đa drei, ñu grup drei. Drei khĭn ôh ñu nong drei. Drei khĭn ôh kŏn Việt Nam ah, kŏn Yuăn ñu nong drei, drei khĭn ôh. Drei khĭn ñu grup drei, ñu đa drei, ñu năm drei, ñu nĭt drei. Drei khĭn ôh kŏn Khmer nong drei. Drei khĭn ôh kŏn Khmer ñu tŏng poh drei, ñu tă drei, ñu mthâo drei, drei khĭn ôh. Drei khĭn kơ kŏn Khmer anăn, kŏn Kŭn anăn. Ñu nĭt năm drei wơ̆. Ñu grup sah čĭt drei, ñu grup wăp thua drei, ñu grup akama drei, ñu grup mnuih Čăm Pa drei. Drei khĭn anăn yơh. Blah khĭn ôh anăn, drei sa mơ̆ng ki kơ. Drei khĭn yang grup drei, čŭn čĭt yang, păn sa yang grup drei, drei grup kŏ khlŭng êng. Drei grup kŏ khlŭng êng hlăm sŏng kŭm Čăm Pa drei, hlăm sa kŭm Čăm Pa drei. Tăn pên anei, pên ti hlâo anăn, อนาคต, drei hŭ ôh รัฐบาล anei dih brei či nă Čăm Pa, drei hŭ ôh. Drei hŭ chính phủ lưu vong vương quốc Čăm Pa ôh. Tăn pên anei drei hŭ yơh. Drei hŭ mah sin. Drei hŭ kŏ. Drei hŭ kŏ. Drei hŭ mah sin. Tui รัฐบาล anei ñu tui drei. Chính phủ lưu vong anei là cái bộ máy. Tiếng Campuchia anăn lĕ, drei hŭ รัฐบาล anei dih Čăm Pa anei, ñu tui nư čô Čăm Pa drei, nao djŏ jơlan. Nao djŏ jơlan antara păn sa, nao djŏ jơlan antara čĭt, nao djŏ jơlan dunia. Ƀơ săn drei nao djŏ jơlan. Drei hŭ kăm lăng. Drei hŭ kăm lăng, drei hŭ kơ ti yuh. Tăn pên anei, drei hŭ mah sin yơh. Drei hŭ kŏ mah sin yơh. Kŏ mah sin anei, รัฐบาล anei dih. Chính phủ lưu vong vương quốc Čăm Pa. Bộ máy. Bộ máy anei kơ, drei tui. Drei tui nư čô Čăm Pa drei. Nao tui jơlan Liên Hiệp Quốc. Anăn yơh jai anei. Drei hŭ sa angka. Drei hŭ sa รัฐบาล. Drei hŭ sa mah sin. Drei rông kơ wơ̆. Juah wơ̆. Jơlan ka pŭt jeh drei, nư čô drei, nao tap, nao tui. Anăn yơh, sa anei luk gru đai sa, mjai gơ̆ng anei, pia ka mi wa drei, tŏ tlam protih Campuchia, sŏng kŭm Campuchia, Malaysia, čeh đăng. Yuăn păn ha. Hlâo ti pih pơnôi. Gru đai sa khĭn ya yơh anei. Tê ai drei tŏ snguan. Mi wa nư Čăm Pa drei, ta ling orang nư Čăm tŏ Campuchia, 220 lăk sa nư Čăm Pa tŏ ti Malaysia drei tŏ snguan. Drei tŏ snguan lei, drei ngă รัฐบาล anei, anei dih, brei či nă Čăm Pa anei ngă sŏng tăt. Djŏ sŏng tăt ôh. Tuần gia anei, bên anei tuần gia, dalam angka sa prêč ñu blei drei ngă, รัฐบาล. Huĭ 200 รัฐบาล tăm nang ka ประเทศ tơnưh ya, dalam สังคม tuần gia anei. Lĕk ti mui. Lĕk ti pi anăn. Čŭn čĭt phĕt tĕt, čŭn čĭt đôm. Čŭn čĭt seng seng, huĭ ประเทศ, huĭ tơnưh ya, drei huĭ săp kơt รัฐบาล đi tih. Lu lu. Dalam tuần gia anei lu. Dalam tuần gia anei lu čŭn čĭt đôm. Čŭn čĭt phĕt tĕt kơt รัฐบาล. อุทิหรณ์ คนทิเบต. Čŭn čĭt Tibet anăn. Tức là Tây Tạng, dân tộc Tây Tạng. Čŭn čĭt Tibet tŏ mkăn čăn na, Trung Quốc á, tŏ mkăn lo á. Ñu huĭ รัฐบาล ñu. Ñu huĭ รัฐบาล tŏ lăm mkăn lo, ñu huĭ รัฐบาล tŏ lăm ประเทศ, tŏ kroi mkăn lo. Tức là tŏ ngiu ya, ya čăn. Tŏ lăm India. ประชาชน Tibet anei, ñu tơbiă dalam tơnưh ya čăn lo anăn, Trung Quốc á. Ñu tŏ mpĭ ประเทศ India, ñu kơt รัฐบาล Tibet. รัฐบาล đi tih Tibet. Blah ñu ngă hăm tĭt tŏ dalam angka sa prêč čĭt. Lu ƀai lu ƀư. Huĭ kăm, huĭ อำนาจ. Huĭ kơ ti yuh khăng. อุทิหรณ์ čŭn čĭt Tibet ñu huĭ รัฐบาล đi tih ñu. Dalam Afrika, dalam สหรัฐอเมริก, dalam สหรัฐเอโรปา anei, lu angka čŭn čĭt đôm, lu angka čŭn čĭt phĕt tĕt, huĭ kơt รัฐบาล đi tih. รัฐบาล đi tih anei djŏ พิเศษ ôh. Djŏ พิเศษ ôh. ธรรมดา. ธรรมดา yơh รัฐบาล seng seng, čŭn čĭt Tibet, čŭn čĭt Zigan, čŭn čĭt tŏ Afrika, čŭn čĭt tŏ Canada, tŏ Australia. Ñu lu, lu, lu čŭn čĭt đôm, čŭn čĭt phĕt tĕt huĭ รัฐบาล đi tih. Tơ ai an anăn, dalam สิวเผ่า, dalam ព័ត៌មាន Google anăn, tơ ai an anăn, an สิวเผ่า anăn, an ព័ត៌មាន anăn, tơ ai thâo lei. Gơ̆ng gao drei kơt, nư čô pŭt čeh tăm pa drei kơt tơbiă. Ha sa angka. Smuh ñu lač รัฐาภิบาล đi tih, พระราชินี Čăm pa anei, gơ̆ng gao anei huĭ พิเศษ ôh. ธรรมดา. ธรรมดา, ธรรมดา, ธรรมดา. Kyua kơ, kyua tuần gia anei huĭ tha tuh รัฐบาล đi tih. Huĭ tha ƀâo รัฐบาล đi tih. Čŭn čĭt gang, djă pơtưng mai. Kơt biă รัฐบาล đi tih, tức là chính phủ lưu vong. Thì rơbŏh Čăm pa drei nư čô drei kơt biă angka รัฐบาล đi tih. Tui tăt. Drei huĭ, drei huĭ tăt huĭ săt ngă gơ̆ng anăn. Anăn amĭ wa drei čô sơnguan čuê. Amĭ wa drei nư čô Čăm pa drei tŏ Malaysia, tŏ Campuchia anăn sơnguan lač. Drei huĭ tơnưh ya ôh, drei lih huĭ lu ôh. Drei lih hiu. Drei huĭ săt ngă รัฐบาล ôh. Djŏ ôh. Pơ anei kơ anăn ñai păn. Pơ anei kơ anăn lač รัฐาภิบาล đi tih, พระราชินี Čăm pa. Khĭn lăng yah lač รัฐบาล anei, aña thâo anei ñu tŏ dalam ƀơr tih. Ñu tŏ dalam tơnưh ya Čăm pa mŭn ôh. bi mŭn ôh. Drei hŏng săk kơt รัฐบาล tơ hlăm tơni ya tăm pa mŭn ôh. Mâo kei mâo kŏ drei ôh. Drei kơt รัฐบาล tơ kroi รัฐบาล Việt Nam Čăm pa bi mŭn. Yơ̆ng kơt รัฐบาล anei dih anei, yơ̆ng ăt mĭn săk kơt รัฐบาล anei dih knŏng ประเทศ Việt Nam. Yơ̆ng kơ mĭn săk tê. Yơ̆ng kơ mĭn săk kơt รัฐบาล anei dih nư knŏng ประเทศ Việt Nam. Mĭn tê yơ̆ng mĭn pĭn săk kơt รัฐบาล anei dih kroi รัฐบาล Việt Nam, kroi tơk đei tăm pa bi mŭn. Anăn ñu mĭn wa drei sngwan čuê. Doctor thầy gru, luk gru Đại Sa khĭn mñai wơ̆. Doctor Đại Sa anei hŭ pai. Ăm pi kơ nô yô bai wĭt ti sah. Bình Định. Doctor Đại Sa anei hŏng gru hŭ pai. Antara păng sa čbăp. Kyua anăn Doctor Đại Sa Yuăn đăng gơ̆ng gao kơt รัฐบาล anei ñu tam tăt lei, ñu tui tăt lei, ñu hŭ thăng tăt รัฐบาล Campuchia lei, hŭ thăng tăt รัฐบาล Việt Nam lei, hŭ ôh. Kyua lei tơlăm tuần ya anei ñu hŭ lô, lô, lô รัฐบาล anei dih. Seng seng. Djŏ nư tơ tăm pa ngă รัฐบาล anei dih anei bi seh ôh. Doctor Đại Sa hlâo ti kơt รัฐบาล anei hŏng gru 30 thŭn peh. Hŏng gru hŭ pai hŭ. Hŏng ngă tam ngă tui tăt kmrô gang. Gơ̆ng gao anei gơ̆ng klŏ. Gơ̆ng klŏ rơboh tĭn čĭt gang. Mĭn tê gơ̆ng phâo rơboh tĭn čĭt tăm pa thei. Anăn yơh Doctor Đại Sa khĭn khan mĭ wa drei tơ hlăm Malaysia, tơ hlăm Thái Lan, tơ hlăm Campuchia, drei čuê sngwan čuê. Drei čuê hŏ čuê. Drei čuê. Mñai gơ̆ng tŏ. Lei ngă anei sŏng ngă dih sŏng, ngă anei sŏng tăt, ngă dih sŏng tăt. Djŏ ôh. Doctor Đại Sa sŏng tê ai mĭ wa drei tăm năng 12 gang, 11 gang, 12 gang. Mê đức nơm รัฐบาล prĕ či nah tăm pa drei anei hŭ 12 gang, hŭ 11 gang. Tăm năng klŏ ประเทศ สหรัฐ Rơpah, สหรัฐ Amêrik, สหรัฐ Việt Nam, สหรัฐ Thái Lan, สหรัฐ Campuchia, สหรัฐ Malaysia, drei hŭ tăm năng pih. Tơlăm ha mơ̆ čư̆k 12 gang anei. Hŭ mñai kâo. Hŭ rôm khnê kâo. Ngă tui tăt. Đah srai tui tăt. Drei hŏng ngă sŏng tăt รัฐบาล Campuchia ôh. Drei hŏng ngă sŏng tăt รัฐบาล Việt Nam ôh. Drei hŏng ngă sŏng tăt รัฐบาล Thái, รัฐบาล Malaysia. Anăn yơh mĭ wa drei čuê sngwan čuê. Čuê kĭt gơ̆ng tŏ čuê. Nư tŏ drei bơni čăk khơh yơh. Hŭ pai klŏng. Hŭ ăp rŭm. Hŭ pơrơmin. Hŭ čăm neh. Nư tŏ drei gơ̆ng anei čăm neh čơ đang khăng yơh. Drei ngă gơ̆ng tŏ ôh. Drei čuê hŏ. Yâo pĭn mŭn pĭn phao pĭn tlâo. Drei hŏ. Kyua kĭ drei hŏ. Kyua drei čeh đang ôh. Drei hŏ čăm neh ôh. Drei hŏ kŏ ôh. Drei hŏ êli mŭ ôh. Drei hŏ. Pĭn anei nư tŏ drei hŭ pai. Hŭ gru. Mhap či lei. Drei hŭ ƀĭng điêt, drei hŭ sat hdră ča. Drei hŭ krŭ nih. Anăn drei hŭ tŏ mtao kla yâo pĭn tlâo ôh. Tha tuh thŭn hlâo, tha ƀâo thŭn hlâo nư čô Čăm Pa drei tŏ mtao kla. Hŭ ƀai klŏng ôh, hŭ čeh đăng ôh, hŭ čŭm neh ôh, hŭ pôr mĭn ôh. Pơ anei drei hŭ krŭ nih, drei hŭ Facebook, drei hŭ Google, drei hŭ internet. Mñai nao, mñai mai, drei hŭ sĭt tĭm bĕp bŏp ŏp rŭm. Tĭm gru nao, gru mai, kâo. Anăn yơh nư tơ drei tŭ Čăm Pa drei, tơ Campuchia, tơ ti Việt Nam, tơ ti Malaysia, drei čeh đăng yơh. Drei jăk yơh. Drei krah. Jah yơh. Drei tŏ mtao ƀơ ôh. Pôl mĭn tlam sŏng kŭm ni bŏ, bŏ pih. Anăn drei čuê hŏi čuê. Hŏi, kyua kơ yua mtao. Nư Čăm Pa drei, nư Êđê, nư Jarai, nư Čăm drei hŏi. Kyua pĭn hlâo anăn drei mtao kla. Pĭn anei nư Čăm drei, nư Êđê, nư Jarai, nư Čru. Păng sa drei hŭ mtao kla ƀơ ôh, drei jăk pih kâo. Nư Čăm Pa drei tơ สหรัฐอเมริก. Drei klŏng puh. Tơ Campuchia čiăng đuĕ kơ tơ Việt Nam, drei hŭ krŭ. Pơnik ŏp rŭm. Pơnik pet, pơnik machine, pơnik tăt, pơnik wăt pơthua, pơnik ŏp rŭm, drei hŭ krŭ nih. Anăn yơh drei hŭ mtao ƀơ ôh, drei jăk khơ yơh. Ƀơ săn mi wa drei tŏ sngwan. Drei nư čô drei, drei ai drei an nao, an siu phao. An cassette. An pôr mĭn. Hŭ krŭ pôr mĭn tơ tlam internet, tlam Google. Anăn, lăng anei, đội ນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ລັດຖະບານ anei dih. Preh čina Čăm Pa anei. Dôk tơ đei sa đội ປະມຸກ ລັດຖະບານ anei dih. Preh čina Čăm Pa anei. Gơ̆ anei dôk tơ đei sa mñai anei, đăm ƀai kơ mi wa drei tăng oh kơ čeh đăng, đăng lư, yuôn, ບັນຫາ. Mâo leh het ai. Drei kơt biă ha sa ລັດຖະບານ anei dih. Preh ri čina Čăm Pa. Mâo leh het ai drei hŏi ƀơ ôh. Mâo leh het ai drei mtơh wơ̆, gơ̆ng hŏi, gơ̆ng mtao, gơ̆ng kla. Drei jăk pih kâo. Drei tơ su tơ wa tin tê. Rôm kơ ສາມັກຄີ kâo đăm ƀai drei pa nư Čăm Pa drei tơgŭ. Hŭ ກຳລັງ, hŭ ອຳນາດ. Ti sa hŭ ເກດຕິຍົສ. ສຳຄັນ nư čô Čăm Pa drei ອະນາຄົດ anei ngă tam ngă tui. Jih kơ nư čĭn čĭt drei hŭ ເກດຕິຍົສ wơ̆, tlam tuần ya anei, plei ñu mtai, plei ñu thợ đồng, plei ñu mtao, plei ñu tiŭ wơ̆. Tlam tuần ya anei, lŏ hôt, lŏ hôt, lŏ hôt, lŏ hôt. Drei hŭ hdĭp tam ôh, pơ anei, pơ ອະນາຄົດ anei, nư čô drei hŭ kơ ngă. Yua anăn yơh drei hdĭp čăm pơ anei. Drei hdĭp čăm đăm ƀai pioh ອະນາຄົດ anei, pŭt jeh drei, nư čô drei. Ngă tam ngă tui, hŭ jơlan pă. ສະຫະ ຄະເນ, ສະຫະຄົມ ຄະເນ, ຈຸໂຣມຄະເນ, ສາມັກຄີຄະເນ, nao tui tơlan ອັນຕະລາຍ čĭt. Pơ anei, lŏ kru đai sa. Drei mĭn, drei lĭk hĭ, drei hdĭp čăm. Drei čih jơlan, kơ nư čô drei ngă tam ngă tui. ອະນາຄົດ anei drei hŭ ƀâo hŭ mta hŭ ເກດຕິຍົສ. Čĭt sah Čăm Pa drei wơ̆. pô ŭn pŭn. Hlâo ti bi hnui, gru Doctor Đai Sa kâo ơ kun, dua krŭn ơ kun. Nao tăn ung mô̆ amĭ wa drei sa ai. Čĭn čĭt Čăm Pa drei lu gŏ, lu sah, lu akma. Drei hŭ sah Čăm, drei hŭ sah Êđê, drei hŭ sah Jarai, drei hŭ sah Čru, Kơho, Mnông, drei hŭ akma Kristin, drei hŭ akma Islam, drei hŭ akma Prôput, drei hŭ akma Indi, drei hŭ krŏ nih. Drei nĭt năm gŏ wơ̆. Drei mơ̆ rôm gŏ ha sa păng sa, ha sa čĭt sah păng sa Čăm Pa. Ok? Kâo bi hnui. Čŭn pô nao thâo yuh, čŭn pô nao tăn amĭ wa drei slamat. Sam krư kơnĭt mta ŭn pŭn. Kâo slam.